Dwi'n edrych ymlaen I gallu cael y profiad newydd o fynd I gig Cymru. Dwi'n edrych ymlaen I gwario amser efo fy ffrindiau. Dwi'n edrych ymlaen I fel cael hwyl a mwynhau'r cerddoriaeth. Achos bod ar home turf ni, bydd e'n lot haws I cyrraedd na a gyrraedd bod e'n lot well I ni fel cymdeithas. Rwyf yn edrych ymlaen I Maes B I clywed y cerddoriaeth a bandiau Cymraeg oherwydd dydyn ni ddim yn cael llawer o siawns I clywed bandiau Cymraeg yn aml yn yr ardal yma. Wedi penderfynu gan bod Steddfod yn dod draw I Meifod bod angen I ddisgyblion Ysgol Uwchradd Caereinion weld yn union beth ydy gig Maes B a I nhw cael y profiad yn llawn. Sio chi wedi gael ystafell mae'n newid ers bore yma? Swn i'n mynd I gallu dweud fan yna bod ni ar gweld o fel ynddi. Felly chi'n edrych ymlaen I hynno? Ynddo? Ta bach, ie. Iawn, diolch o. Helo, heddiw rydyn ni yma gyda'r band Degawd! O'n ysgol ni, Ysgol Uwchradd Caereinion. Felly, ydych chi'n nerfus am eich perfformiad heno? Cyflwyno o flaen eich ysgoblion. Credu fydd y cynulleidfa'n helpu chi? Wel, dwi'n gobeithio fydd nhw'n... Dawnsio! Ie, dawnsio. A clapio! Felly sy'n profiad o fo heno? Wel, oedd o'n gret, really, achos mae'n rhywbeth gwahanol I wneud, a rhywbeth newydd dwi byth wedi wneud yn blaen yn yr ysgol. Ac ie, pob beth wedi mynd yn dda, dwi'n meddwl bod y cynulleidfa wedi, a'r ysgol wedi ei mwynhau, so ie, wedi mynd yn rili dda. Pan oeddwn ni'n chwarae, oedd pob beth yn rili dda, oedd y atmosffer yn eitha. Oedd ti gallu clywed pob beth, pawb yn cael hwyl. Profiad bendigedig I gweld cyd-ysgoblion ni hefyd yn gweithio'n galed sy'n asio fe. Ie, falch yn dod. Ie, falch iawn. O, ie, dwi'n edrych ymlaen I hwn just orffen oedd o'n pan o'n profiad dda I ddweud y gwir. Felly, dyna ni. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Cut!